Үтеке болуын эфирге сақа сере информационны бере студияға Эдуар Трудых. Коркен турнирын басты көкінің түмігінен сақа бөгістіріттен кем финалға тақсары білінне. Жокускай соллырғыр тротуардырғыр қалтаран болан Джон Эчейр әлбәді. Қалтарқай оқтағынан өттәрге. Біз басы білінен арбалылар, тақтанғыр, қошқыне, әнігітен қамтынар. Аспыт сайын оттымыд отсаппаға ұғын кыстығы турурға дие дуа, сақабыт серігер төхе сыл күсі барын. Бүгінгіттен ұлы тренер Дмитрий Петрович Коркин кәрегір 12 стегілін ұтылар көңіл тұстуға гран-при сериялы турнир сағаланына опсая сүйірбалты дойдуттан сүз бейінтен тақсы спортсмен күтті кәлі. Сақа бәғістеріттен кем финалға тақсыра білінне? Павел Никифоров салғын. Бұр Россия спортының мастері қатысты көлдәқ призері Андой Дукубығын қағайыны Виктор Рассадин, Европа үсті көлдәқ чемпионы Турсет Уйгына Чингисхан Эрдоганы кітті көн көрсіғыл жар. Бөғістер 6-15 келі яғыны емі құрдығы рейсен финалға кем тақсырын бұғар салдар. Бар Джон Викторды ғыл жар. Бүтір ұғығыр Виктор Асадин 14 үз ақсаңы Турсет ұйғының қайыр үрігі күйрен үрдүр. Ол кәнде ме 6-15 келі яғыны Белорусия қаманды тұттан Нюргун Скрябин онына Россия бұриадетін бұлағаты Булат Батуев тақсалар. Финал үйін Сақа Нюргун бұғыға көрәтшілер өйбілдерін ұлан әбіті дұу ұрас қиыны зетер. Анайға бұйылғы 12 күрақтағын өрдеті ден Дмитрий Коркин етелдәтшіні олимпиада призері Александр Иванов санатын әтті. Бұйылғы турнир, Дмитрий Петрович Коркин атын турнир өрдеті өрдеті. Тоғыды етаққа титуллағы спортсменнер кәлділер. Анды дүй чемпионнера, оны Европа чемпионнера еңкелін тұстағы жылылар. Анды дүніліққа Дмитрий Петрович Коркин күрегар опсайы сүйбалта сударысы бастан бағылар. Олыртон бастың бөгістері Сақасырен сүймәр Демет командатын білім Миркин директоры Леонид Спиридонов сырдатар. Куба бөгістері Эндре Гарзан келін тұстағы жар Хаджелия Петотуғынна окурдукта Япония команда келін тұстағы жар. Бұл Азербайджан команды тігер Европа призері Александр Гастиев көнін тұстай дәр. Красноярский команды тұл ұлыс күшті команды бар Арсен призердірі. Онтын сақасыреттен бұқырек қалтуанта тақсы бөғіз көттер сөрінден бөғін сәтті 6-10, 1-6-10, 5-10 сәтті 10 кейлі яғыңы бар бұд. Олар істеріттен бөғін сәтті кейлі яғыңы Ариян Тютерін Алдар Банжыны Майыу көтті кен Россия қамандатыттан бүгін көн көрістілер. Бүтәрі ғығыр дойдубыт көреген үсті көлдәқ чемпионат Тютерін үргөрден финалға кенені бұриәте бөғы көйтер. Кейі бес шағы ағыты көңіл тұсту түміктенде бұде көбері қомуен үрелдер, атын тірәңгі білімнелдер. Оның күн сарсын финалға бұйын сәтті кейліға Ариян Тютерін онына Жамгал Дамдинов көн көрсі оқтыра. Оның сәрге 6-15-ке Нюргун Скрябіні кітті Виктор Асадын еме ұтыры тұр оқтыра. Кем көйірін сарсын финал бұғарыға? Павел Никифоров, Семен Семенов, Жокускай. Білі федеральның сұлың түгінші сүз бейін 1 километргер масыналар қайтарын тұралылыр. Онына отчығы батубия үйреғі тұрыр мостаны көтірділер дейін етіндерін тұрабыд. Оның сұры соқ болан 2 қытылға сұнтар ұлың оны Мирне үрионын өттіттен қайтары үйескеді. Мұныға білі автодор етіндерінен сұнтар нәйлеген аттынан харсыңаттан білі өріске күрге бұлан бұғытынан қығыңы кемге сабылылар. Республика Транспортка Министерствета Джокускай аллара бәстәгі кәрдігар паруымнан тиі тәғы тарыбыны 2016 сыллағы тағымға қалыларды. Бұ қайсқағы судыналар сырылыра тоқта бұтын кәніне 1 тонна тағағы тиі. Мұғытабыта 9 мәйоқ ағуын сол көбай кәтін нәйеғі. Онтын ұлыған састақ оғы онны ұлыған кей 2 мәйоқ сүйлбе, онуттан кірі састақ оғы мәйоқ он. Кыра масыналар ехін 6 мәйоқ ауын 5, тағы астері масыналары 3 түгінші 4 мәйоқ бен сол көвайттан сағалан төлі өқтері ден бедемістіве етін әретегір әтілілер. Күжіма қойыту кердеғына жатай төқтірік кардығар паруымнары ледокол арылығы. Джокускай коммунальный сулыспалары кығыңы үлі графикар кейдділі. Қар түйен солғы ескі қалтаран болды. Оның кәнді күндерге сол бұғыланы Джон Эчейті әлбәті. Елизавета Василева салғыр. Кин кораптар қар түйен әрі боларын күрдің ұлысылары бұт мұз келе болан тұралар. Атын кораптарға Джон қалтары батын тұғығар анал реагенері күтар әбет болақтарына бігі кораптар күмақтан атыны тобула ліктер. Оның қыран адылақ ке ұлысыға тақсыбат кеме болан тұрар. Тұғыра күталар әбеті болар мұны қылығыра.
кей қалтыры бакна, умақту, тоқту, шебенду деп көрдік. Тоңнауына тоқта алып алды. Мен бер кейін аға қалтыры бап олар бұл. Білген ара қалтыры еті. Как можем бебетен ата. Серенде хаджабут. Онтон соқпардар масыналарыгар күгіні көліхелерін кетәрдер түбікке сылжалар. Манны көліхелер мұлысқа, қарға, техника қалтар ибатын ден темір тегілік тәқтір. Кәтен аға? Ота, бүлін түмәл ота қалтар қай? Бұл білген ұттын қалтар қай бұл ба? Түйінің, тоңырын. Для начала бұлай скользка, а потом уже очистят, наверное, дорогу. Джон Сергей Батча қалтырағыңы әчәрігі мінәғ болуды. Кора Трампуыңғар ұйсағылынығыттан ағуанчы кейі элитін атағын тоғыдан кербет. Қалтырқай ұқтағынан ұқтағы кейі. Білінгі көтті құлы біз пасабілінгенар балдар, атақтағыңыр қошқы дейін. Оны кәтен қамтынар. Бұттен өпшер сылабынның бұл ұқтақ кей организмыңыр. Өтшіңі ұңғыққа напряжение де бар. Напряжение ұқ болдан ұңғық тұстуады. Солға еске раз бұғылан дән ұғыл тақсыбатын туғығар кейін қорыт ұлысыларғар құмағығар 13 техник өрелер. Кенілер 3 күні егер 605 кубометр құппыттыр. Оны тағынан қары растыр үлемірар. Елизавета Василева, Жұлысына Кентев, Сүмен Сүменов, Сақа телевидениеде, Жакускай. Бұй 14 дүйттен күгін сағылымынан ағылыр. Бұ аспыт сайын ұстата республикаға төхі ототтонны. Сүйі ағылыға, өнікті қуын күстігі тұрурға тиер дұ. Бұ онна датын күстікке сығаннақ ехетіндеріні сихили кәпсәрі үй студияттан Иван Яковлев. Қолбонор, Иван Доробо. Эдуард Доробо күржік күстікке өктенер біт бұ тиен келлі. 6-ні 14 күніттен олы бәтір бақыру оптан артыттан күгіні қонуққа өктені біт. Маныға бұ сайын тұғы қайысты өтін үліхеттірі келер күстікке бәлемненен түбі күйігер сұрыттылар. Ол күрдің бұйыл сайын республика қағайсты олары 205-4 түхінші тонна ототтатылар. Мантан үрбет 4 түхіншіта сейлес, 14 түхінші тоннада сенаж, онын бұлан 95 бірген толла. Оққы бұланы үйе жаңыл ұғат олар бұты. Манна сайын ұстата ойырғы от тұран ұлыс өчіттара бұланларын сәтті өнері бірген толырдылар. Оны мантан күхін жаңылар татылардан бұға қолуен 1 түхінші тонна оту атылары бұланылар. От саппағын ұжоттан сақа сірігер бұйылғы күстікі 315 түхінші ұнақ сөйі құтыңға керер. 315 түхінші керіңе сыспай селіағы итілеған. Самәлбәқ сөйіні тұтар чүрапчылуға бұйыл сүрбе түхіншіттан тақса қорағыр мостағы мантан 7 түхінші 600 ұнырнағы күстатар бұланнақ. Оны күтті бұйыл республика бюджетін сөтігер 11 саңы қотын тұтылын ләғі кереғам. Күн бүгін 4 қотыны бүлі мастағар, оны күргідайығар, кәбәйімі күшітігар, амма чәкіргар тұтан келдерділер. Дағытан әттәққа өркем тоқтан барам бұйыл амма сомар сұныгар субай сөйіні тұхынан тұтан уатар ағатар қотан тұтылла тұрар. Бұ әме бұйыл бүтіоқтәқ. Эдуард күстік тұхынан тәттік етіндәрі манан түміктенер. Иван Мақтанавын. Бұры білгәті қайыстығын үліеттерін күні, үліеттер сайынғы күйінгі түбіктерін өміріттен күстікке кердейлер. Бүгін бейгі студия бұт ғалджетті қайыстығын министрін сұл бейатшы Николай Афанасьев. Николай Степанович, өте кеге болуын? Өте кеге. Бейгі жамбыды Москваға бұла тұрар күгіл көміс күйінден ас үйел бұстап кәтігар сетейлі ақтік күтті ғаджалар. Икі көріңгі мәтәлік бұттарден барды. Бұйылғы Россияға ғытылар көміс күйінден бұстапқа бұдың қатырылды біті ағуғанстылағы білейін жерчетінен бара тұрар. Оны бейгі табарың ұрақшылы бұд күттіні лағыжалар, әлбірақ қағайсты олар. Бұл елінің әрі бұл баққа республика бары қағайсты олар дек қаланда, үйе жаңы қағайсты олар күттіптен тұрылдар. Екі медиалылар ол бейірі Жоғысқай Дағаты қағайстығыттың научный институты, оның маны тағынан сақа шайден маны тілікті әмені мен асиаты кісті. Маны тағынан бүгін Москва бірі бетін үш жасқы, ол өте білген 9 жастан бейеға сүрін номинация тұттары қағыланар, оның ол білінің ағаны бейеге итогын білек біт. Қазда бөтен тәрелтелер күтті бергілі түғынан сөбілігі түәрсілінне, қолуырынлыққа бұ сөйіні ұчоттурға автоматизированнай системені үлілетерге сөбілігі түәрсілді бітті. Рега ағыра дейін тәрелті бар. Бұ тәрелті Меркурий дейін программаны күтті интегрированы, оны күтті тәңгілі программаға сөбілігі түәрілінне. Бұ ветеринарын департамент, оны тұғасын министерстветін Башкирия республикатың министерстветін күтті сығылшайын түйірілінің олы бәтір бергілдәғін бұрдуқшия қатшыстығын күрігеден тәңгілігеден сығылшайын түйірсілінің. Білген
кыстыкка кири кайдак баран эри. Эти эпиттерин курдук кыстыкка быйыл 115 тенче анак сүйү, 111 тенче сылгы, 149 тенче таба кыстыкта Сахар Республикадагы. Вот опыт билген барда тияга ден робот окунан барын эти күчүмө улустар баалдар онно тияр таһирлени улусу эгер онно улус таһир таһирге билген баалдар бүтүн чок кайдан робот. Сыл батчатыгар бихоровна Бокуровка кормовой дни советин таһарбыт ахынан сүйүнү кыстатар бүтүн онто бүтүн агынды бүт 12 кормовой дни сенден сүйүнү ах кыстатык бүтүнна септе продукцияны ылан жомотор дохотон орор бере токтак буланна. Тыхайстын үлеттергер туук багасанагын этиң этей бу тыхайстын үлеттерин күнө тиен келди. Бин тыхайстын үлеттергер барларгер багрымета ситиле олени бу күчүмө уйлага деди хижер беги кохун кодот жондор бут үрө көтө көсөлдүргер онун инники ситиле улугу бар. Тыхайстын инниките билген кайдагы. Тыхайстын инниките бевиттен тулукта. Ой такка бары сагалаһын эдерит чаттар билген киренер элдер элбах 12 кылтан билген сагалачы фермер деңге биеха элбах фермер эдерит чаттар үлөгө кийдилер. Онун билген эдерит чаттар үчөйдү гүлле тактарын үлөнө камна көрдүрөктөрө. О механа бар тегаес өтө индикете би эдерит чаптыр болур. Онун биге сударсы көмөтө итинне сүнккен өйү бил болот. Бир сударство бут көмөтө арас көрүнгөн актик барар, ол бидер абдас производство бар бул бака мана тагана же тутта келимсе бөлөктөр сайындарга ондук программалар бар нендер бир. Николай Степанович бийге бир бите кыттыкар мактанабын. Билин кылгыс рекламага барат ул кеннеттен салгы көрөк кут. Жукуска чуганага табагы бөлөгөр саңа балыгын үлөгө килдедилер. Беги бу табага доктора ымыркты берди бит. Мындай хагыз данияга киремет үлелен үлелип биттен. Мега халас фоторотуга Дмитриевте жекерген сахан авторын элбетен 200 фотондон үлөк келдилер. Буйыл окуп кемчи 30 тондон бейдактан кастан талап кылган доорун жасоо. Анын лахнаттан аттасы. Республика национальная библиотека тыгар Нилкан Кырджагагы ахтан сананы астылар. Эге сонуну көрөгөдү. Госдума көрүтүгөр атын кихи саатынан бул турга көңүл бере сокон барылын келдедилер. Соконунун нактарын 16 саатын туулбут граждандар бул турга анал дөкүмөннөх атын кихи саатын тутталдыра көңүллениге. Дөкүмөнгө ыйылларынын 16-лары тунун агыстырга дери сааста Джон анал үйөрөгү уна бырас көрүтүн агыктактыр. Ол кеннеттен эре сааны илжеси жер туу документ туттарылар. Этини таанын саалак кахайын көңүлө эме бар булукта чөпчулатакка тустак улари дороп эре сага сыгынна. Табага бөйөлөгөр Жукускайдагы үхү сүнүмерде балыга салаатын тутуу түмүктенне үлө дурубе кырыстыбылын бастыгы сүйөгөн сайыннары регионнагы программа итинен ытылында. Саңа 500 квадратный метр еннак балыгага улахан жону көрөлөрүн серге педиатр кабинети 10 койка месте аныгы мебель оборудование бар. Бу иннин үлөлүү турбу 1900 агуу нү сыллаакка тутуллуу терге былыа төһө да өрүмөн үлөтө сыллата ытыллуу төнүрдүнөн олус тымны эте диен үлөэттер этелилер. Онун медицина саңа жиете жен деен олоктоктор үлөэттер үйрүүлөрө муңурасуук. Беги бу табага олоктоктору ынырыктык үрдүбүт мандык хаңаз данияга кирэммет үлөлөн үлөлүп биттен бирге үч үлөлөспит подрядчик бытыгар Руть Артем Егоровичка киндер бу үчүгөй үлөлөрүттен бу мандык хаңаз дания бехикибиттен ынырыктык үрдүбүт. Салгы улустартын сонуну билген тесирер кайстыла кыл кайюя кыстык түбгөр олорор билүү улугар быйыл сүйүү сылгы кыстыгар туу кайдак белемне киддилер. Анна Васильева сейли кепсир.
Тек ите олоон уйгутун быстывать ситиме ынах сүйүнү үксети, сылгы үрүн делети болар. Ал сана чарчетинен сылын аксын, бу вопрос тула бүлүлугар үгүсүлө ыдыллар. Бүгүнкү күнгө республикар дүнөн бүлүлугар самы элбек тарэхинэх этини теңе фермерске кайсы болар баллар. Бутугунан сихили тек кайсыбытын департаментин салаячытын Павел Иннокентьевтин кепсеттибит. Бүгүнкү күнгө биги улус бутугар төһөр бактарэхинэ кайсы болар, биддилен фермерске кайсы болар баллар. Бегулуска хетте производственный кооператив бар. Олатыттан 200-тен 400 калы төбөлөктөр. Оны таһанан оо ампарда тени меолхан кайсы улакпыт. Онна бир улахан фермерске кайсы өткөр Басова Анастасия Васильевна бар. Обсовет оо улахан кайсы бар. Кенеге кемге бегулус бутугар элбек саңа аны кетти билгеп беттир, ходоннор тутулуннулар. Бу аксаны төлбөйдү. Быйыл биһеке икки улахан животноводческий комплекс тутулунда ол курдук биһиге ПК мастах тем балагачы нэлегер кахайсы бар бир улахан кахайсы бут онно былырын бир комплекс тутулуп була быйыл иккис комплекс тутулунда улата кини үөнөр сүйөтө онно 200 чордон түбөгө эппеттен билген кыстыкка кийлен тураллар ондон тан хамай улахан проблемалах производственный кооператив кыргыдай барате ондон тан быйыл эме тутулдан кыстыкка кирдилер дек канада ондон тан республикага бегилуска бастыкынан тутулдан бу балагына игер бастыгы котом кирмите онтон быйылгы сылга быйыл сайын от үнүтө от буланын толууда кайдай Быйыл билүүлугуртон от үмүтөн үндө жаканада окурдук оттон нэхлектер улахангандар тотолордулар. Конечно, каракай мехеддер баалар онтон кыстыропу бар жаканада. Эти курдук тыя кайстыбытын сайдыытын билиңге беремега тухайын сөптөктү коңору олуктак продукцияны нэхлеңге хамагатык батыры бу бүгүнкү күнгө тыя кайстыбытын департаментин сүрүн сорууга болар. Мега халас ходоротугар олорор олоктоох ыл варвара Аркадий Дмитриевтер баана кайстыбетеринен сүйүү сылгы туталлар. Аяк сыллаата семиндал буруудаттан акастынан саханагын итен сагалабыттыры. Билгин сүйүүлөрүн элбетен иккис котондорун тутундулар. Нехелектен сүрбө километр тейтчи сытыр урукута кодорун нехелегин сиригер отугар төрүт олоктоохтор варвары вана Аркадий Дмитриевтер баана кайстыбетериметтери онтан такса сыл болла. 2015 сыллаака жие керген грандыгар тексен сүйүс төбөгө анан кодон туттан сага сүйүүтүн итиитинен жарыктанан сагалабыттара. Бастан ута тататтан сүрбө төбө саканагын атыылахан агалбыттар онтукаларын элбеттен быйыл бехин төбөгө анаммыт экис котоннорун тутуннулар. Сага котон бүтүнү аныгы материалынан тутулунна Мир каркаска сэндвич панелинен бүрүен пластиковый түнүктен оңорбуттар. Сака сүйүтө агыгар талымыга суугунан итенне тулурдагынын билдер. Ол дайын болуу сүйүлөр билеген котонго кирбекке чуга сергин кары кахан агысыл жаллар. Быйыл опыт кемчи 30 тоннаны бүтөйдөктөн хакастан тан атылык тахын долгорун төсөн болот. Анын лахмынатна хыл таксык тахын. Кодуга аяк бекенен сотонон Я хирилой днём палской гети я оттуда вот Джонтон арендалан. Олени тек самыстан баганага кисенер. Дмитриевте төрөбүт өтөктөрүгөр жие вот күрүе каха туттан билле сергексетен билигин жан серге тардыган сайынын сайылыр кихи элбебит. Түөт сыллагата сака балаганын туттан аныгы технология көмөтүнөн күн сардан атыттан уатылан кыхындары сайынлары олороллор. Котонноругөр эмие мандык албастан уаттарды быттар. Онто котон барыта дойканин кыяс. Биле туох турет туреске ки туохта хосканан хоскаланан ган көрөн үмүнө тагалары Манна рукута ким колкоска кихи бого үлелен аспытсире. Олокто Аркадий Дмитриевке кулехенинен кыйы 15 сылын көрсө сери гарсылдаргар мантан фронга аттамы тылгы үлелебит жону сырдаттар үйетиттер аналлак могол ураха тутан күрөлен кахалан үрүлак быхыга арыйдылар. Курутун бихи жондор бит кепсилдер эте. Ону Захар Павлович бейдин архивыр хурубут эбит. Кимнех бу манна олурбуттарын, кандык оготулаяк калбытын, агатып сериге барын өлбүтүн, барын билетинен сурунан испидебит. Ол документтергер бар, онно же биологурдубут. Кадыры сиригер отугар ытык өйдүбүнүгө олоктоо жөн түмсен кыттыган туз бейлерин кыактарынан оңохулунна. Кыржыга да Дмитриевтер курдук төрөбүт сиддерегер уаттарыгар кыханар жону түмөр ыал бар болан өбүгө ситиме быстыбат. Вячеслав Санников, Мега Каңалас, Кадыры.
Улуутан тутулга соочаана жила жонун кинемет итити ситимер колбонууларын эхлек сайдытын керейлер. Бүгүн олоро же коммунальная кайсты онна энергетика министерствитин бересте бителлерин көе сыджар келегиета уус алдан улуун лөгөй мүрүн эхлектергер болду. Бөлөк министрлиги тиен олокто коммунальная кайсты үлөттөрүн кытта көрсөн туох ыйтыылактарын кыалгалактарын билисти. Жон чуулан камнас бопуруун таарыйдылар, анал таңаханын сабынан каачылыыны туруурустулар. Билигин лөгөйүн эхлеген комуста участогар модульне кочуулуна тутул. Темир конструкциятын таңалылар, мостатын бетоннулар. Өскөтүн саң кочуулунайга үз улаханого колбоннугуна бөөлөк түрдөн түөт социальный терилтетин сылаанан качыйыкта. Салгы коллегияга 2-нче сүйбекке сыллаак ыгытыллыкта спортивный оюнулар кытаны коммунальный тобоктору тийи вопростарын ырыттылар. Коммунальный хайсы уун энергетика терилтелерин кытта инвестиционный ремонтный программа чечетинен үле барыкта кол курдук котелнин тутуулары болду. Бу үрдүк үрүлөх бөөлөк экернагы от системлери болду. Бөөлөк эгинагы Т04 каролиниялар, пасанциялар, КТПлар улары тыгылары, реконструкциялары, ремонтлары болду. Ол үлөнү баарсык такпыт. Дору вираларынан качакта жон ортотугар ийде тагымын уртургутар Обилимпикс чемпионаты мүктенне чемпионат регионунага түйүмөгөр 134 конкурсан үз бөлөккө үйрөнөөчүлөр, устудиондор, онун специалисттер деген арасын күрөттестилер. Жокускайга онун жерингиги 14 араз булаакканан кыттаачылар бырты унагыз кайысканан илинкелин түйүстүлөр. Кыйлактар сетиниге Москвага ыйтылар национальный чемпионатка сакасириттен кыттыктыры. Сахасигара айылгатын ураты айдарыла жон тарбакка баттанар. Кинелертен бийдестере Никон Васильев Нурокко билдеринен Никон кыржага сетем. Үгүз жону МТН атагар турур бут кейине бүгүн Националы библиотека историческая саалатыгар ахтан сананы астылар. Никон кыржага стыгынча агы сүйсеттун 9 ылдагы күн сирин көрөн бортодойдугу сүйүстөн такса сылуулор бута. Отчотого кемге оюннаан нурут нематнан МТН сотчо сеңерилибетете ону ахан бобуллар кемигер Никонго жон аттан суулунан келен ыргын ырыларын карактан сыгы ылбыт курдук МТН баралдырым. Нурут эмчите үксүн МТ коту туганара илбиере кааныры түөннүрө ону теңинен кине улахан оюн этем. Акты киетигер айылгаттан уратай дарыла кии төрдүн уун туунан архив материаллары суруюлара кийин көрүүгө урулунна төлкөлөк түйүлөр кемнере документальный кинени көрдөттүлөр. Dream Times тен тынтыштагы 11 жылдык улуут кине саңа цифровой төрүккө көһөн бийге келди. Бу кине Сибирьна угилин оюттарын тустарынан кине бола. Түөт сылысыта улуу кине Олонтон кылгас кечекке биги сакаһерин оюттары амма сунтарына үһөбүлү оюттарына уруллубуттар. Ол эгер биги тыкы жагаспыт улумчит Никон Алексеевич Васильев тугунан. Вот олин бу ол онун себестен бу кеңегеге ол кийини күддөргө биги быхадды. Горнылуун бир ордук улахан онуна ого сайдыйдыгар толору слубыяла кырачан ымыылар ухуян жоон ситийленне. Бүтүн Россиядагы бастын көддөрүлөк уян көрүү күрөскө кыйлагынан аттанды. Беги горный даустар бөлөк бетсалгыр. Күн бүгүн карачан ымыылар ого сайдар кийнигер 200 уан карачаандар күннете олох саңа үөрүяктерин арыяллар. Кинилер бары түнен дегеттер буолаларыгар биэнтен такса үлэхит онна ийтээччи сыраларын ураллар. Сүрүн үөрөх программатын таһынан эбии үөрөх тээн кайыскатыгар күүскө үлэлиллер. Кружоктар элбэхтер колобор биэга дисаптыгар үст сообщества бар. Колор я творю ден, академия пташек, он я конструктор ден. Он олтаганан колор были бадышиит тан флейт тан келен кружок итат. Ики тынчы 16 сылтан оголорго сахат арытүгэхен иңерен охса курхогун терибиттере. Манна үрдүкү уанна белемнени бөлөгөн сүрбек рачандарын такаяллар. Бу хамсаган улууска аан маңнайгы болар.
Олар жарықтарын наға әбілілер қолыбыр опсай жарықтағынан дөсі әбей кәлектерін бағарылар. Оны бір әмәбіт тағыстадағыны дөхіл баққаларынан әбей ұттыра бұд, қайы бұд. Бұл проект бұд олыққа керен бастықы ұлысына көріктегі бұлғағын олық үшой хағылағынын хағылады деп бұл мағары. Хаңа жылағын көріктегі әқпет традиционнай на президиеді мұроза, онына сыл түміктәғіні кәреме, опсайыме көріқ Мана ханаспыт үйрек жылыттан саңа үйе хамытын кытары тәңгі қардығылан қырачанларға технической үйрегі ингерер инженерный бөлі құлетін сағалабыда. Түбікті ғуле үтю түміктері ағалар, бүтін Россия тағы бастың көрдірілі ұхуян көрі күрекқа қылайылағынан аттанылар. Беге бұл конкурсқа арас үлелер бітін, арас презентациялары онына сүрінден инновацияға үлелер бітін ұйпыппыт. Бұл конкурсқа Хүстен тақсатығынса дойдубыт арас мұнықтарыттан күттібіттара. Итәчілер онына төріппіттер бір сетімне құлелерін түміге бұл жоғын сетігіне ағалла. Адлена Тастырова, Михаил Нардаской, Михута, Горнай, Берджігістәк. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болуын кірсі қадерім.